Kilorile basadi le beta pele body sheti ka morago lopengo se motho bathong gutetse botho re phela ka molao ntlele dipolao ba re mo fase ga se ke tle ka ntwa motlhomo wa mola banna ba sa re tlaishe bophelong ka maele ba reeletša ba tlogela gore feleletša re phele kae re le basadi banna ile kwefa tša kefa diatla motleng re phele kae banna gore na ba bona merogo dirapana ba fula ka moka ba phaya le masea thetho ka kgang mai a sena molato ke kwele gore ngwana o tšhaba go šala le malome wa loma mola tatagwe a mo phophola ngwana se sa kgona le go phuthologa pele go thaka tša gagwe go ya lefetiko o fete ka monu banna ba rute molao ba bone lesedi ba tlogele tsela tša bona tša bošaedi re lapile go phela ka poifo fa lefaseng re lapile go bona banna bjang ka ditau re lapile selepe e maganyana